Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab tsoom niam tsoom txiv tag nrho sawv daws nyob rau hauv YouTube los yog tias hauv Facebook ntawm no. Ntawm no kuv yog Qhua Yaj, hnub no kuv los ntsib nej sawv daws kuv yuav los hais txog, los yog hais tias nyeem txog ib tug me niam tsev txoj me kev tu siab los yog hais tias nws zaj me neej neeg tu siab hais txog ntawm peb tsoom me ntxhais Hmoob sawv daws. Zaj me neej neeg ntawm no muaj lub npe hu tias ntshaw niam thiab txiv thaj me plig peb tag kis. Yog li, nws yog ib zaj me neej neeg uas tu siab heev li os ib tsoom me viv ncaus Hmoob, vim nws hais txog peb sawv daws, peb cov me ntxhais Hmoob sawv daws txoj me kev tu siab. Yog leej twg yug los nyob rau lub me neej uas zoo li tus me niam tsev no, lub ces tej zaum nej yeej yuav paub thiab yeej yuav nkag siab txog lawm hais tias luv xaj ntawm txoj me kev ntshaw no es nws qaub los yog iab los yog pluas zoo li cas nej yeej yuav paub thiab nkag siab zoo lawm. Tus me niam tsev ntawm no, nws tsis pub kuv qhia thiab hais txog nws tus kheej hais tias nws yog leej twg no rau nej sawv daws paub, ces yog li kuv yuav tsis hais rau hauv no nawb. Es los peb mus mloog ua ke os. Twb tau ntev heev no los lawm os, pab mam li 40 lub xyoos dhau los lawm. Peb tsoom me ntxhais Hmoob, kuv twb xav tias kuv tsis txhob muab coj los hais lawm, los cas zoo li nws yuav yog ib zaj me npau suav uas ua tshav ua nag rau kuv lub me siab thiab txoj me kev xav, es kuv nim niaj hnub ua npau suav pom zem zuag zoo li kuv pheej tau rov mus nyob rau kuv lub me neej qub qab puag thaum ub nkaus xwb. Kuv kuj yeej xav lawm tias li cas los xij vim kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tsis pub peb tuag, nkawd twb ua kab ua noog cawm cawm tau peb sawv daws hlob tiav nkauj tiav nraug, ho kuv los nkawd twb tsis pub kuv nyiaj tshaib yoo qhis, nkawd twb tsis pub kuv tuag es nkawd twb cia, es kuv mam muab xav tias txhua yam twb dhau lawm ces cia nws dhau nrog lub sij hawm mus. Vim nyob rau txheej ntawd ces peb lub me neej Hmoob es nyob twm twm zeej puag pem toj roob hauv pes xwb, es peb tej niam tej txiv thiaj li tsis muaj kev txawj ntse, kev pab, kev paub, kev tig los saib luaj mab luaj suav, es thiaj li coj tau li ntawd lawm los. Hnub no kuv twb los yug tau ib pab lawm thiab kuv mam li nco ntsoov txhob xav li kuv niam thiab kuv txiv lawm. Es cia kuv mam li muab peb Hmoob txoj niag kev xav tsis thoob no tso pov tseg, es txawm yug tau tus tub tus ntxhais los kuv mam nco qab ntsoov ua lawv plig es mam hlub lawv kom lawv txhob tu siab rau kuv lawm. Tab sis cas kuv twb muab khaws cia rau hauv kuv lub siab los tau 40 tawm lub xyoo no lawm. Tab sis zoo li muaj qee ntu yog hais tias kuv yuav muaj mob muaj nkeeg, yuav muaj khaub thuas ces kuv yeej rov ua npau suav pom kuv rov tau mus thov kuv niam thiab kuv txiv nkawd hu kuv plig nkaus xwb. Es xyov yog ua cas lawm os, ntshe kuv tus me plig haj tseem tos tos kuv niam thiab kuv txiv nkawd thaj me plig peb tag kis kawg li os kuv niam. Thaum ub kuv niam yug tau peb cov nus muag tag nrho yog 12 leeg, tab sis 10 leeg yog ntxhais, ho ob leeg yog tub. Tiam sis kuv ob tug me nus ces yog cov yau puag tom qab no lawm xwb. Ho peb cov hlob ces puav leej yog ntxhais tag nrho xwb. Tiam sis nyob rau ntawm peb cov ntxhais ces kuv ho yog tus thib tsib. Kuv niam yug tau kuv cov niam laus plaub leeg ua ntej puav leej yog ntxhais tag nrho xwb. Ces thaum kuv niam rov muaj kuv rau hauv plab ces kuv txiv thiaj xav tias, thiab ntshai tias tsam yug tau kuv los es tsam kuv ho rov yog ib tug me ntxhais dua xwb thiab. Yog li kuv txiv thiaj hais rau kuv niam ua ntej hais tias, koj niam, cas yug tus twg thaum twg los yog tus qub tas li xwb, es yuav yug tsis tau ib tug me tub li. Tsis yog koj lub plab es yeej nqa tau ntxhais los xwb, yug nqa tsis laib tub los los? Koj niam, peb Hmoob lub neej yog yug tsis tau ib tug me tub los nyob hauv tsev li, tsam muaj ib hnub twg tag koj thiab kuv lawm es yuav tsis muaj tus los tuav wb tus ncej dab ncej qhua. Thiab tsis tas li ntawd los tsam lwm hnub koj cov niag ntxhais ces txawm coob coob npaum twg los lwm hnub ces yuav mus zoo rau saum luag lawm xwb. Es tsam muaj ib hnub twg koj thiab kuv wb laus laus wb nkag tsis taus lawm ces wb hnov dej nrov wb yuav tsis tau dej haus, yuav tsis muaj tus los saib los xyuas wb rau thaum wb laus laus lawm. Ua rau kuv niam twb lus tag, kuv niam tsis paub hais li cas. Kuv niam cia li teb ib lo yau yau rau kuv txiv hais tias, es kawg twb hais tsis tau ne, thiab ua neeg nyob es twb xaiv yug tsis tau, yog xaiv yug tau mas yeej xaiv hais tias tus no yug kom tau tus tub es tus no mas yug kom tau tus ntxhais, tiam sis twb xaiv yug tsis tau, es koj yuav kom kuv ua li cas os? Yog li ntawd kuv txiv thiaj li tsis hais lus li lawm, vim kuv txiv chim chim, kuv txiv tsis paub hais ib lo lus ces kuv txiv tsis teb lawm xwb. Yog li tau ob peb hnub thaum ze ze yuav los yug kuv ntawd, ces kuv txiv yeej ntshai ntshai tsam rov yug tau ib tug me ntxhais dua xwb. Ces kuv txiv thiaj tsis kam los nyob hauv tsev, kuv txiv thiaj li hais rau kuv niam hais tias kuv txiv yuav mus pw pem teb li ob peb hnub kuv txiv mam li los tsev. Ces kuv niam yog niag neeg txhaum txhua yam, ces kuv niam yeej tsis paub hais ib lo lus rau kuv txiv li. Kuv txiv txawm yuav mus los kuv niam yeej cia li hais tias, aws, ntev ntev lawm tsis tau mus pem teb lawm thiab, kuv los ze ze yuav los so lawm, es koj yuav mus los koj mus, koj mus tsuag tsuag ob peb hnub koj ho rov qab los xwb. Ces yog li ntawd, kuv txiv thiaj li mus pw pem teb lawm. Yog li thaum uas tau ob peb hnub tom qab ces kuv niam thiaj li los yug tau kuv. Ces kuv txiv yeej tsis kam los tsev li lawm. Cas yug tau kuv los es cas kuv haj tseem yog ib tug me ntxhais dua xwb thiab. Kuv niam lub siab yeej poob nthav, ces kuv niam yeej xav hais tias, o, yog yug tau ib tug me ntxhais xwb ntshe nws yuav tsis kam los tsev li lawm, xyov kuv yuav ua cas zaum no na. Ces yog li ntawd, thaum uas kuv niam yug kuv ntawd ces yeej tsis muaj leej twg yuav yog kuv niam tus txij tus nkawm los saib kuv niam li. Tsuas muaj cov neeg duab zog peb tej niam hlob niam ntxawm thiab kuv plaub tug me niam laus thiaj li los saib kuv niam xwb. Ho kuv niam tej me khaub ncaws thaum uas kuv niam yug tau kuv ntawd es kuv niam ntxhua tsis tau ntawd los yeej yog kuv ob tug me niam laus hlob uas nkawd twb paub paub tab ntawd es nkawd thiaj li pab ntxhua rau kuv niam xwb. Yog li nyob rau hnub thib ob, thaum uas kuv niam yug tau kuv los ntawd, ces peb ib tug txiv hlob thiaj li mus pem teb. Nws thiaj li mus ntsib kuv txiv, kuv txiv tab tom cuab tau ib co ntses. Kuv txiv yuav nqa los tsev no, tab sis hlob ho mus ces hlob ho hais rau kuv txiv hais tias kom kuv txiv los tsev es kuv niam twb los so lawm. Yog li kuv txiv thiaj li rov nug ntxiv hais tias ua li es yug tau tus tub los yog tus ntxhais os? Ces hlob thiaj li hais rau kuv txiv hais tias rov qab yug tau ib tug me ntxhais dua xwb os. Tab sis txawm yug tau tub tau ntxhais los koj yuav tau mus tsev, hnub no twb yog hnub thib ob lawm, tsam tag kis ces twb yog tag kis thib peb es yuav tau ua plig rau koj tus me ntxhais lawm. Kuv txiv hais tias hoj yog thaum twg los yug tau niag qub tas li xwb, es kuv tsis kam mus lawm, kav liam ua plig xwb ces lawv ua lawv, lawv yeej paub paub ua lawm. Txiv hlob thiaj hais ntxiv rau kuv txiv hais tias txawm phem zoo los nws yeej yog koj roj koj ntshav, nws yog koj yug tiag tiag es koj txhob hais li ntawd os. Koj txhob muab xav hais tias yug tau tus niag ntxhais xwb, koj muab xav hais tias phem zoo los nws yog koj me tub me nyuam. Cuag li luag lwm leej lwm tus es twb yug tsis tau ib tug li los luag twb lam ua siab ntev npo pas ntxiaj nyob es ua cav lwj sib ib nyob. es koj kav tsij mus tsev os, tsam koj tus me nyuam thiab niam ntxawm lawv twb tos tos koj lawm. Yog li ntawd los kuv txiv hais tias, Aw, ua li os no xwb, tab sis kuv txiv twb tsis kam los tsev. Yog li kuv niam nim nyob nram tsev tos tos tau ob peb tau hnub thib ob ntawd tau ib hnub tsaus ntuj ces kuv niam xav hais tias txawm hmo no nws tsis los los tej zaum tseem muaj hauj lwm pem teb es ntshe nws thiaj tsis los xwb. Tiam sis ua cas tos tos txog tag kis thib peb kiag uas twb yog tag kis uas yuav ua plig rau kuv, yuav ua dab pog, yuav ua plig los yeej tsis pom kuv txiv yuav los tsev yuav los npaj li. Kuv niam nim tos tos, nim hnov ib hnub ces ntev npaum nkaus li ib hlis rau kuv niam. Kuv niam nim tos hais tias npaum no moos npaum no nas this seb puas pom kuv txiv los los yeej tsis pom kuv txiv los li. Kuv niam hnov hnub thib peb ntawd ces yeej ntev npaum nkaus ib hlis rau kuv niam li. Yog li kuv niam thiaj li chim chim ces twb tos tos tsaus ntuj los yeej tsis pom kuv txiv los ces kuv niam ua ib siab ces kuv niam xav hais tias phem zoo los xij twb yog ob leeg yug, txawm kuv yuav tsis muaj ib lub npe nrog luag hu los xij cia kuv niam xij rau ntawd seb yuav ua cas es kuv niam tsis ua kuv plig thiab no ces kuv niam kuj quaj quaj nyob tos txog tag kis thib plaub. Ces txawm ho muaj peb ib tug niam hlob tuaj ces ho tuaj nug kuv niam hais tias, Niam ntxawm, cas zoo li me Naib neb twb tau plaub tag kis lawm, es ua cas zoo li tsis hnov nej tuaj hu peb plig, tsis hnov nej tuaj hu peb tuaj nrog nej ua plig li, thiab cas tsis hnov nej, tsis pom nej tuaj hu peb nrog nej khi me nyuam tes li os? Yog nej twb ua tag lawm los yog hais tias nej tsis tau ua, los yog tias nej ua lawm es nej tsis tuaj hu peb xwb na? Ces kuv niam thiaj quaj quaj, kuv niam thiaj hais rau niam hlob hais tias, Niam laus, kuv twb tsis tau ua, kuv yug tau tus me ntxhais dua xwb es nej txiv ntxawm twb tsis kam los tsev os. Nws tseem nyob puag pem teb es kuv twb tsis tau ua kuv tus me nyuam plig. Kuv tu tu siab thiab kuv yeej hlub hlub nws kawg nkaus li, tab sis kuv twb tsis paub ua cas, peb yog poj niam ib yam es tej zaum nej nyaj yuav nkag siab kuv lawm. Yog li ntawd niam hlob thiaj li tuaj, ces niam hlob thiaj hais tias, Ntuj, ua dab tsi li neb na? Yog hais tias kwv ho tsis los los kav liam mas, kuv twb txawj hu plig ces kuv mam li tuaj hu rau koj, es kuv mam pab koj hu koj tus me nyuam plig os. Yog li ntawd kuv niam thiaj li quaj quaj, kuv niam thiaj li hais tias, Niam hlob niam laus, twb yog wb ob leeg yug es nws twb tsis los es kuv cia li ua kuv plig es tsam lawm hnub nws los nws ho hais tias cas kuv ua niam no ne, es nws puas txhaum mas? Ces niam hlob thiaj li hais tias, Ntuj, nws yuav txhaum na? Tsis txhaum li os. Twb tsis yog tias nws yeej yuav ua es kuv tuaj txeeb ne. No nws twb yeej tsis ua, nws khiav lawm. Es yog tias kuv tuaj ua ces ntshe haj yam khaws tau xwb, nws haj yam zoo siab lawm xwb os. Es koj txhob ua li ntawd, es txawm phem zoo los yog neb roj neb ntshav es peb yog poj niam ib yam es kuv mam tuaj pab koj, kuv mam tuaj pab hu koj tus me nyuam plig es kom nws muaj ib lub npe nrog luag hu, tsam nws tu siab rau koj. Vim hais tias nws twb yog ib tug me ntxhais xwb es luag twb tsis xav nrog koj saib koj xyuas. Tsam lawm hnub nws tu siab nws muaj mob muaj nkeeg ces koj lub siab haj yam yuav mob tshaj no, es yuav tsis muaj tus neeg nrog koj xyuas nawb. Yog li kuv niam thiaj li quaj quaj, kuv niam thiaj li Kuv niam thiaj li tau thov niam hlob es niam hlob thiaj li tuaj pab xaiv tau ib lub me npe rau kuv. Ces niam hlob thiaj li tuaj ua, tuaj hu plig rau kuv thaum peb tag kis ntawd. Tu siab heev li os ib tsoom phooj ywg. Tau yog li ntawd ces kuv thiaj tau kuv niam hlob lub me npe plaub tag kis ntawd coj los siv, coj los hu txog niaj hnub niam no. Kuv kuj loj hlob tiav nkauj, ces thaum kuv muaj hnub nyoog li 14 15 xyoos ces txoj hmoo tsis muaj, es kuv txiv kuj tau tso peb tseg lawm. Ces tshuav kuv niam peb txawm rov qab tau ua ntsoj ua ntsuag los tau ib ntus tom qab no, ces kuv ob tug me nus yau los nkawd kuj loj hlob tuaj lawm thiab nkawd kuj paub paub tab lawm. Ces kuv thiaj li tau los mus yuav kuv tus txiv lawm. Es kuv mam ho los tu kuv tej me tub me nyuam, me tub me ntxhais kuj muaj hmoo thiab. Kuv kuj yug tau ib tug tub quas ib tug ntxhais, ho kuv tus txiv los nws kuj hlub hlub kuv thiab. Yog li hais txog ntawm txoj kev txom nyem siab ntsws ces kuv yeej tsis txom nyem npaum li kuv niam, tab sis mas kuv mam ho nkag siab thiab paub txog hais tias, paub txog kuv niam txoj me kev hlub, kev mob, kev ntsim txom nyem siab ntsws uas kuv niam ua hnub ua hmo quaj, noj hno ntxuag kua muag, ua kab ua noog nrog txoj niag kev lees koob lees txom, tu peb los loj hlob luaj li no, tiav nkauj tiav nraug li no, ces ho ua rau kuv hlub hlub kuv niam heev li. Thiab tom qab no kuv twb los ua lub neej nrog kuv tus txiv nyob tau 45 lub xyoos no lawm, los kuv cov me nyuam ces twb loj tag, twb tiav nkauj tiav nraug, kuv muaj rau leej me nyuam. Tab sis cas muaj qee ntu es kuv haj tseem rov ua npau suav mus pom kuv tus niam laus hlob. Wb mus ua ke thaum twg, yog muaj qee ntu kuv rov ua npau suav, yog hais tias kuv rov ua npau suav mus ntsib kuv tus niam laus hlob kuv ntawd es wb tau rov mus ua ke mas, yog hais tias nws rov nroo txog los yog hais tias hais txog qee qhov uas nws tu siab rau kuv niam thiab kuv txiv lawm mas, kuv yeej tsoo rau nws tas li tias, koj es haj tseem tshuav, koj es haj tseem yuav chim ua dab tsi na? Koj twb tau kuv niam thiab kuv txiv lub me npe nyiaj npe kub los pov puag thaum peb tag kis los lawm na. Es cas, es koj tseem tshuav qhov twg thiab? Tus yuav chim mas yog kuv, thiab tsis tag li ntawd, tus yuav chim mas yog kuv no tas li xwb. Thiab tsis tag li ntawd los tom qab no, nyob rau xyoo 2016 ntawd ces kuv tseem rov ua npau suav mus pom kuv tus niam laus. Kuv tus niam laus ntawd mas nws haj tseem nrog peb nyob, nws tseem nrog nws tus txiv nyob, es nws yeej tseem muaj txoj sia, nws tseem nrog peb nyob thiab. Nws kuj tsis tau ncaim peb mus, tab sis nws yog kuv ib tug niam laus uas nws yog tus hlob kiag kuv ntawd ces nws pheej hlob kuv ib xyoos xwb. Kuv niam peb cov me nyuam tuab tuab ces nws hlob kuv ib xyoos xwb. Ces wb yeej sib luag zos ces kuv yeej ua ke nrog nws heev heev, ces kuv thiaj li swm nws nkaus xwb. Ces kuv ua npau suav los kuv thiaj ua npau suav pom nws tas li xwb. Yog li ntawd kuv rov ua kuv zaj npau suav ntawd mus ntsib kuv tus niam laus uas hlob kuv ntawd. Kuv tus niam laus tau los hais rau kuv hais tias, niam hluas, koj nyob nawb, kuv yuav mus kawm ntawv lawm es koj yog tus yau, lwm hnub koj mam li los nawb. Kuv thiaj tias, niam laus, kuv tsis kam koj mus hos, yog yuav mus ces koj cia kuv mus ua ntej. Koj es koj twb tau niam thiab txiv nkawd lub me npe nyiaj npe kub puag thaum peb tag kis, npe koob npe hmoov puag thaum peb tag kis coj los hu, coj los pov puag es koj lub neej twb zoo dua kuv lawm. Twb zoo tshaj kuv lawm. Es koj kav tsij nyob nawb, kuv tsis kam koj mus. Koj cia kuv mus, yog hais tias yuav mus na, es kuv yuav mus nrhiav dua ib lub npe tshiab es kuv yuav rov qab los kawm ntawv os. Yog thaum kuv tsim dheev los, yog li ntawd nws ua rau kuv xav tsis thoob li. Tab sis kuv kuj xav hais tias, ntuj, cas yuav yog ib niag npau suav pob kab tib rau kuv tas li xwb. Ces kuv kuj tsis xav ntau thiab, kuv kuj tsis xav hais tias nyaj, kuv kuj xav tias nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Tab sis tom qab no kuv cia li ho muaj muaj mob, qhov tsis tau zoo ces qhov twb rov qab tuaj lawm. Yog li kuv tus txiv los kuj txhawj txhawj kuv thiab, es nws thiaj coj kuv wb mus kho, mus nkaug tshuaj, mus saib neeb saib yaig, mus ua neeb ua yaig rau kuv rau ub rau no. Wb thiaj li mus txog ntawm ib tug txiv yawg es nws thiaj li mus thov nws saib. Yog li kuv tus txiv yawg ntawd saib tag ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias, me nyab thiab me tub, kuv xav hais ib lo lus rau neb, zoo nkaus li nej tshuav, tsis yog koj poob plig los yog tias ua cas lawm los cas, nyob qhov twg es koj poob plig qhov twg koj tsis nco qab lawm los cas. Nej puas tau ua plig os? Koj puas nco qab lawm? Zoo nkaus li nej tsis tau, nej tshuav ib thaj plig tsis tau ua rau koj es zoo nkaus li koj tus me plig haj tseem tos tos kawg li. Yog li ntawd kuv tus txiv thiaj li tau hais, yog li kuv lub me ncauj tsis hais, thov txim na, yog li kuv lub me ncauj tsis hais los lub me siab yeej xav twj ywm lawm hais tias, ntuj, es yog li ntawd es puas yog kuv zaj niag npau suav uas kuv npau suav ua ntej no na? Yog li ntawd tom qab no kuv thiaj tu siab heev li. Kuv tus txiv wb thiaj li, kuv thiaj li tau hais rau tus txiv yawg ntawd, xyov li los, kuv thiaj li tau hais rau tus txiv yawg ntawd, piav tag ib puas tsav yam rau nws hais tias vim yog kuv tsis muaj thaj plig thaum peb tag kis ntawd. Tus yawg ntawd thiaj li hais tias yog li ces wb rov mus thov lawv ua thaj plig ntawd ces kuv haj yuav zoo. Kuv tus txiv thiaj li los nug tus txiv yawg ntawd hais tias, yawg, es yog wb rov mus thov es peb Hmoob es yog hais tias yus muaj ib rooj neej tom ntej lawm, es tus ntxhais yus rov mus thov es nws puas txhaum? Yog li ntawd tus txiv yawg thiaj li tau hais rau kuv tus txiv hais tias, me tub, yeej tsis txhaum li os, twb tsis yog neb nyob zoo zoo neej es neb pheej niaj hnub niaj hmo mus thov no, es yog yus muaj mob muaj nkeeg es neb twb muaj tsheej niag pab me nyuam nyob tom vaj tom tsev, es neb mus thov kom nyab zoo xwb es kav tsij mus thov yeej tsis txhaum os. Ces kuv tus txiv wb thiaj xav li ntawd ces wb thiaj los tsev thiab. Thaum wb los txog tsev lawm, ces kuv tus txiv thiaj tau coj kuv wb, ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, koj niam, txawm wb laus laus 40 xyoo lawm los thaj me plig peb tag kis es tseem muaj muaj nqis rau koj kawg li. Kuv niam kuv txiv peb thaj es peb twb ua lawm, tab sis tshuav koj niam thiab koj txiv thaj thaum peb tag kis lawv tsis tau ua ces wb rov qab mus thov dua es kom koj muaj ib lub me npe zoo zoo nrog luag hu dua nawb. Es wb tshuav tsheej pab me nyuam tsam rua ncauj us yuav noj yuav haus xwb lawv twb tsis paub dab tsi. Tus yuav mus kawm ntaub kawm ntawv los kuj muaj, es koj muaj muaj mob muaj nkeeg es tsam tsis muaj tus pab kuv ces wb yuav khwv tsis kaub tej me tub me nyuam. Yog li ntawd kuv thiaj li hais tias, aw, ua li los ua. Ces wb thiaj li mus tom kuv niam thiab peb dab laug. Ces kuv thiaj li mus txog ces kuv txiv tsis nyob los tshuav kuv niam lawm xwb. Kuv niam twb laus laus tom ntej tom qab, kuv niam twb ua me nyuam yaus twb tsis paub dab tsi lawm. Tab sis tshuav kuv tus me dab laug thiab yeej tseem tshuav kuv niam lub me npe niam nyob ntawd. Es kuv thiaj mus thov kuv ob tug me dab laug es kuv thiaj li hais tias, dab laug, txawm txiv tsis nyob lawm los kuv kuj xav hais tias nws twb dhau los ntev ntev lawm, muab xav los ces zoo li ib zaj dab neeg thiab ib qho niag kev ua si lawm xwb, tab sis cas Xyoo no kuv muaj muaj mob es kuv mus saib lawv tseem hais li ntawd thiab, es neb puas kam rov qab ua kuv plig dua lawm? Ces kuv ob tug dab laug nkawd thiaj li hais tias, me muam, yav ntuj thaum ub es tej laus lawv tsis txawj xav, lawv tsis paub es lawv thiaj ua tau tej qhov tsis yog lawm, los koj txhob tu siab os, hnub no twb muaj, twb laus laus lawm los tuaj wb mam rov ua koj plig dua nawb mog. Yog li ntawd kuv ob tug dab laug thiaj rov qab ua kuv ib thaj plig peb tag kis rau thaum kuv muaj 45 xyoo ntawd lawm. Kuv nim rov tau kuv thaj me plig peb tag kis es kuv nim rov tau kuv niam txoj me xov pab khi kuv plig thaum peb tag kis ntawd rau thaum kuv muaj 45 xyoo. Es kuv twb zoo zoo siab rov los ua lub neej ces twb los nyob luag ntxhi twb tsis muaj dab tsi lawm. Es kuv niam thiab kuv txiv, thaum kawg no kuv yuav thov txim neb, hais ib lo lus thov txim rau neb nawb, thiab hais ib lo lus thov txim rau kuv cov phooj ywg cov neej tsa sawv daws. Yeej tsis tsim nyog kuv yuav muab coj los hais thiab, kuv niam thiab kuv txiv tsis tsim nyog kuv yuav muab coj los qhia hais tias neb siab tsis zoo li ub li no rau ub rau no rau lub ntiaj teb no sawv daws paub. Tiam sis kuv xav muab tham rau sawv daws hais tias qhov no nws yog ib qho uas tu siab heev los ntawm ib tug me nyuam, es kom sawv daws paub es neeg ntiaj teb thiaj xav hais tias qhov no txhaum es lawv thiaj tsis ua es lawv twb me tub me nyuam thiaj li tsis tau txoj kev tu siab kev tsis sib haum siab li no ntxiv lawm os kuv niam. Neb yog ob tug muaj txoj sia rau kuv, es kuv yeej tsis xav hais tias yuav chim rau neb li os. Yog li ntawd, kuv thov ua tsaug ntau rau kuv cov me phooj ywg sawv daws thiab tus me ntxhais no uas nej haj tseem qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los mloog thiab los nyeem kuv zaj me neej neeg tu siab no rau sawv daws tau mloog, rau neeg ntiaj teb tau mloog ua ib qho kev kawm kev paub rau sawv daws tau mloog ua ke thiab. Es vam hais tias nws yuav ua ib qho kev kawm pub rau nej sawv daws mus hloov kom tau nej lub neej qee qhov no nawb. Ua tsaug ntau, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, thaum nej mloog tag tus me niam tsev no zaj me neej neeg lawm, es nej xav li cas xwb? Nyob li ntawd kuv mas kuv tu siab heev li os. Tu siab hais tias yug los ua ib tug me ntxhais Hmoob es cas txoj cai ho zoo li no thiab. Yog li ntawd es nej zoo siab los yog tu siab los yog nej xav luag? Thiab thaum kawg no kuv kuj tsis muaj dab tsi yuav los hais ntau lawm thiab, tab sis mas kuv thov nug li ib ob nqe lus es thov sawv daws nrhiav thiab teb kom tau nawb. Kuv yeej ntseeg lawm hais tias peb txheej hluas niam no mas tej zaum kuj yeej yuav tsis muaj tus paub thiab nug tau keeb kwm los li lawm. Tiam sis peb cov Hmoob twb nyob thoob qab ntuj kiag, twb tsis yog nyob ib lub teb chaws xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias yeej tseem tshuav qee tus thiab nws coj dab coj qhua. Peb tej me Hmoob txwj Hmoob laug tseem nyob coob coob, tus coj dab coj qhua coj peb tsoom Hmoob ces tej zaum nws yeej tseem yuav paub tseem tsawv txog keeb kwm ntawm peb Hmoob thiab. Ua li nej yuav tsum muab xa mus kom thoob qab ntuj, muab share mus kom thoob qab ntuj es leej twg ho mloog mus txog ces ho pab teb peb nqe lus no rau kuv os, es kom peb Hmoob thiaj ho puas hloov tau peb lub neej lawm yav tom ntej, es kom peb lub neej thiaj li yuav zoo thiaj yuav caum cuag luag lwm haiv neeg, es peb tsev neeg Hmoob thiaj tsis muaj qhov tsis zoo, es peb me tub me ntxhais tus twg los thiaj li yuav muaj vaj huam sib luag nrog luag lwm lub teb chaws luag lwm haiv neeg na. Cov lus uas kuv yuav nug nyob raws li ntawm no. Nqe thib ib, ces kuv xav nug hais tias, keeb kwm thaum ub es yog peb cov ntxhais Hmoob ho ua txhaum qhov twg lawm, es ho tau foom ib lo lus tseg tsis zoo, ib lo lus tsis zoo tseg lawm los yog ua cas Ntxhais Hmoob ho tsis muaj txoj cai tuav tau niam thiab txiv tus ncej dab. Nqe ob, leej twg yog tus tsim txoj cai no rau peb cov ntxhais Hmoob coj los siv? Nqe thib peb, peb ua neeb ua yaig mus kho puas yuav tau lawm, es kom peb cov me ntxhais Hmoob ho muaj vaj huam sib luag nrog cov tub li luag lwm haiv thiab? Qhov kuv nug li no, vim kuv pom cov ntxhais Hmoob coob leej ntau tus tau txais txoj kev txom nyem los ua ntu zus, yog tus nws mus tau lub neej zoo es ntsib txhua yam es mus tom ntej tsis tig rov qab los lawm ces nws kuj ua lub neej zoo li ntawd mus lawm. Ho yog hais tias tus twg thiab nws txoj hmoov phem es yus xav kom zoo npaum twg los yeej zoo tsis tau, vim hais tias ua neeg nyob yus xaiv yug tsis tau, xaiv raws txoj hmoo tsis tau, ces txhua yam yus yuav tau mus raws yus txoj hmoo, nws lem li cas ces yuav tau lem li ntawd. Muaj qee zaum mas nws kuj yog tus txiv, kuj yog tim tus niam tsis txim txiaj, ua dog ua dig, ua plees ua yi es sib nrauj sib tso vim txoj kev tus niam ua tsis yog. Tab sis muaj qee zaum mas yeej yog tus txiv nws tsis txim txiaj, tham hluas nkauj li ub li no, quav yeeb quav tshuaj, muaj kab mob, sib ntaus quav dej quav cawv es thiaj nyob tsis tau ua ke, thiaj li tau rov sib nrauj sib tso. Cov me tub me nyuam ces thiaj li tau ua ntsoj ua ntsuag. Twb tsis yog ntsuag tuag ntsuag ciaj ces tu siab tshaj plaws, rov los nrog niam thiab tais thiab yawm txiv nyob ces los ua me nyuam tsuaj tsoov xwb. Ho leej niam ces tos rawv tej me tub loj hlob, yog hais tias tsis muaj tub ces cia li los tuag tsis muaj vaj muaj tsev tuag. Tu siab kawg nkaus li, es thov peb ib tsoom Hmoob sawv daws nrog teb thiab nrog saib qhov no nawb. Kuv yog ib tug me nyuam yaus puag tom qab no xwb, kuv kuj tsis paub dab tsi, tsis tsim nyog kuv yuav los hais tej lus no, tab sis kuv muab mloog lawm. Tus niam tsev no qhov teeb meem los nws yeej yog tim qhov tus ntxhais tsis muaj txoj cai tuav tau tus ncej dab xwb, es thiaj muaj qhov teeb meem tu siab tag npaum li no los txog ntua hnub twb laus laus twb yuav rov tuag li yus niam thiab yus txiv lawm los yus yeej tseem ua npau suav rawv. Yog li ntawd kuv xav kom peb ib tsoom Hmoob sawv daws tig los xav qhov no kom tau nawb. Es yog kho tau ces peb kho kom peb ho zoo li luag lwm haiv neeg thiab, es peb Hmoob thiaj li yuav txawj sib hlub sib pab, peb thiaj muaj vaj huam sib luag, tej me ntxhais tej me tub los thiaj li tsis ntsib txoj kev txom nyem nawb ib tsoom Hmoob sawv daws. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua. Kuv ua tsaug ntau ntau uas nej haj tseem muab nej lub sij hawm muab nuj nqis los koom kuv nyob rau hnub no thiab, es los mloog kuv zaj me neej neeg no thiab. Vam hais tias nws yuav pab tau koj laug koj lub caij nyoog koj lub sij hawm thiab yuav ua tau ib qho kev lom zem pub rau koj tau thiab. Ua tsaug ntau.